Jesi li dobro? Jesam. Jesi sigurna? Mislim, mogu te odvesti u bolnicu, jedna je tu blizu. Ti si Španjolac? Da. Baš sam bila u Madridu. Kakav je Madrid? Prekrasan. Kao i ti. Mogu te pratiti, znaš. Mislim, ako se osjećaš dobro. Dobro sam. Nije problem, zbilja. Moram ići. Ali, čekaj, jesi li dobro? Idemo ići,